Matfey, 9-cu bölüm. İisus girdi bir kayık içinä, geçti gölü da geldi kendi kasabasına. Getirdilär Ona bir kötürüm hasta, angısı yatardı döşek üstündä. İisus, görüp onnarın inanını, dedi kötürüm adama: "Girginnän, oolum, günahların baaşlandı." Bilgiçlerdän kimisi kendi-kendinä deyärdilär: "Bu adam Allahı kötüleer." İisus tanıyardı onnarın neetlerini, onuştan dedi: "Neçin kötü neetlär peydalanêr sizdä? Ne taa kolay demää: 'Günahların baaşlandı' mı, osa demää: 'Kalk da gez' mi? Ama ki biläsiniz, ani Adam Oolunun var kuvedi er üstündä günahları baaşlasın." Sora kötürüm adama dedi: "Kalk, al döşeeni da git evä." Kötürüm adam kalktı da evä gitti. İnsan, açan bunu gördü, korktu da Allahı metinnedi, ani adamnara bölä kuvet verer. Geçeräk oradan, İisus gördü bir adam, ani oturardı erdä, neredä harç toplanardı, adı Matfey. İisus dedi ona: "Gel ardıma." Matfey kalktı da Onun ardına gitti. Açan İisus Matfeyin evindä sofrada bulunardı, geldi çok harççılar hem günahkerlär. Sofraya erleştilär İisuslan hem üürenicilerinnän barabar. Fariseylär, görüp bunu, üürenicilerä dedilär: "Neçin sizin Üüredici iyer harççılarlan hem günahkerlärlän barabar?" İisus işitti bu lafları da dedi: "Doftor lääzım diil saa olannara, ama hastalara. Gidin da üürenin, ne annaması var bu sözlerin: 'Acıyannık isteerim, diil kurban.' Bän gelmedim çaarayım dooruları, ama günahkerleri Allaha dönsünnär." Ozaman gelerlär Ona İoanın üürenicileri da deerlär: "Neçin biz hem fariseylär sık oruç tutêrız, ama Senin üürenicilerin oruç tutmêêrlar?" İisus dedi onnara: "Var mı nasıl düüncülär aalasınnar okadar vakıt, nekadar güvää yannarında? Gelecek vakıt, açan güvää alınacek onnardan, ozaman onnar oruç tutacek. Kimsey eski rubaya eni yama yamamêêr, zerä o yama taa pek yırtêr rubayı. Sonda yırtık taa büük olêr. Hep ölä insan eni şarabı eski tulumnar içinä doldurmaz, zerä tulumnar patlêêr. Şarap döküler, tulumnar da zän olêr. Eni şarabı eni tulumnar içinä doldurêrlar, bu türlü ikisi dä korunêr." Açan İisus sölärdi bu sözleri, bir sinagoga öndercisi geldi, Ona baş iiltti da dedi: "Benim kızım şindi öldü. Gel da koy ellerini onun üstünä, da o yaşasın." İisus kalktı da üürenicilerinnän onun ardına gitti. Bir karı, 12 yıldan beeri hasta kan akmasından, yaklaştı İisusa ardından da diidi Onun rubasının eteenä. O aklınca deerdi: "Sade diisäm Onun rubasına, alışacam." İisus döndü geeri, gördü onu da dedi: "Girginnän, kızım, senin inanın seni alıştırdı." O karı hemen saa oldu. Açan İisus etişti öndercinin evinä, gördü kavallarlan çalannarı hem insan baarışını. Ozaman dedi onnara: "Olun bir tarafa, zerä kız ölmedi, sade uyuyêr." Onnar gülmää aldılar Onu. Açan insan çıkarıldı dışarı, İisus girdi iç yanına, tuttu kızı elindän da kız kalktı. Bu oluşun haberi daaldı bütün o erä. Açan İisus yollandı oradan, Onun ardına takıştı iki kör adam. Onnar baarardılar: "İisus, Davidin Oolu, acı bizi!" Açan girdi içeri, bu kör adamnar yaklaştılar Ona. İisus sordu onnara: "İnanêrsınız mı, ani var nicä yapayım bunu?" "Var nicä, Saabi," cuvap ettilär onnar. Ozaman diidi onnarın gözlerinä da dedi: "Olsun inanınıza görä." Da açıldı onnarın gözleri. İisus sıkıdan sımarladı onnara: "Bakın, bilmesin kimsey." Ama onnar, çıkıp dışarı, bütün o erä daattılar haberi İisus için. Açan gittilär bu kör adamnar, İisusa getirdilär bir mutu, tutulmuş fena duhtan. Açan fena duh çıkarıldı ondan, mutu başladı lafetmää. İnsan şaştı da dedi: Hiç bir sıra bölä iş görülmedi İzraildä. Ama fariseylär deyärdilär: "O fena duhları çıkarêr fena duhların öndercisinin kuvedinnän." İisus gezärdi küüdän küüyä hem kasabadan kasabaya, üüredärdi insanı sinagogalar içindä, nasaat edärdi İi Haberi Gök Padişahlıı için, alıştırardı hertürlü hastalıkları hem dertleri. Görüp alay-alay insan, canı acıdı onnara. Zerä onnar zeetlenmişti hem daalmıştı, nicä güdücüsüz koyunnar. Ozaman üürenicilerinä dedi: "Bereket büük, ama işçi az. Onuştan dua edin bereket çorbacısına, çıkarsın işçi ekinnerini toplamaa."